Dimmi appena. Tu es rentré à quelle heure hier soir ? Je suis rentré vers minuit et demi, 1 heure. C'est marrant, je me suis levée pour boire un coup vers... Ah non, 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 je suis rentré vers 2 heures, 2 heures et demie, 4 heures. T'étais où ? Au bar chez Mimi. Avec qui ? Avec Jojo et Loulou. Hein ? C'est tout ? Il y avait pas les filles, Mona, Louisa ? Ah ben, le problème, c'est qu'elles sont jumelles, alors je sais jamais laquelle c'était. Non, mais je veux dire, la personne, Jojo et Loulou, entre personnes, je peux pas savoir qui. Mais non, mais... Uh, chì pena! Mi frighje chì ùn la possu suppurtà. Cosa t'hai? Aghju fattu un falsu muvimentu è avà aghju cum'è un torticollu di u ghjinochju. Sai chì u torticollu si passa à u livellu di u collu, eh? Ma a sò, hè per fà ti megliu capì u dulore ch'o risentu eiu. Ah, allora và bè. Tantu chì ùn hai un'otite di i pedi, si salva. Sai, vengu di passà in cimitoru, ci n'escenu i tanghi, una vergogna! Oh, ma site di più in più azezu, site! Ma senti, poca mi resta, mo figliolu, nò? Mancu capace di pulì u cimitoru, hè un scandalu, nò? Oh, i tanghi crescenu, avà ti rascà, nò? Iè, và bè, ma guarda, a ti mettimu, nè? S'o mi morgu avà, è bè, in cimitoru si pò micca entre in cinque o sei, voilà. Cacciatene appena, nò? È po voi, s'è vo murite, cù u vostru azezume, à u vostru interru ùn ci sarà più chè eiu è una curnachja. Eh? È bè, cusì sarete duie curnachje. Oh, l'hai vista sta nuvella applicazione? Nò, qual hè sta torna? Rate My Friend. Ma poi nutà i to amichi. Nutà l'amichi? Ma nutà cumu? Bè, nutà, bè, s'è u to amicu hè bravu cun tè, li metti una bona nota, è s'ellu hè falsu, s'ellu hè cattivu, s'ellu criticheghja, torni babà, li sbrembi a nota. Hè un stumacheggiu, iè. È perchè? L'amicizia, ùn si nota micca l'amicizia. Chéri ! Oui ? Tu voudrais pas aller arroser les plantes du jardin ? Mais oui, ma biquette. T'as déjà fini ? Non, c'est que là, il commence à pleuvoir dehors. Et alors, dépêche-toi avant que ce soit tout mouillé. Ah oui, bah oui. Qu'est-ce qu'il y a ? T'as plus envie d'arroser ? Ah non, non, mais là, il pleut vraiment fort dehors. Mais prends un parapluie. Comme je suis con. Un peu, ouais. Et prends-moi un verre d'eau de plus, s'il te plaît, quand tu auras fini d'arroser le jardin. Oui. J'ai compris. Tu as mis le temps, hein ? Tu t'ennuies, toi, aujourd'hui ? Oui, un peu. Eh oui, bon. Mì, chì hè natu un criaturu in paese. Ah, aghju vistu, ghjè bellu. À mumenti si pò apre una scola. Fideghja, ci hè un ritrattu, goffu goffu. Oh, chì dici? Hè un torpe. Oh, bo, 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 puaracciu. Bò, hè nurmale, a mamma hè di u Castellacciu. Ah, ùn li si pò mancu fà e corne. Ùn hà da cullà un prete di Bastia. Chì fà, per battizà questu, nò, Jean? Nò, hà da esse un esorcista di Sant'Antone. O surè, stasera ci hè un gruppu in bar ind'è Mimì. Uh, lascia corre, sempre listesse canzone corse. Eh bè nò, vedi. Ah, allora sempre listesse canzone pop rock. Nò, sempre listesse canzone di l'anni 80. È tù sempre listessa, eh? Azeza. Ùn cambierai mai. Cum'è serata ind'è Mimì? Aghju riflettutu. È ùn sò micca s'è u mo travagliu mi piace. Cum'è travagliu, a mo cuccotta? Ah, ma ùn sò fà tantu affari. Allora, ampara un antru mistieru, ùn la sò eiu, vatti à piglià cum'è apprenti. A mo età. È s'è vogliu stà cun voi? S'è tù voli stà cù mè, a mo cuccotta, ti ne stai cù mè. Ma vulete piantà di risponde cusì? Cun voi tuttu hè simplice. Nò, nò, ùn hè micca tuttu simplice. Ci sò l'affari cumplicati. È cosa hè cumplicatu? Tù sì cumplicata. Voilà. Ùn ne sò menu chè prima.